Топановтың адынаң Хакас драма театры республикадағы чонны Илбек Чиңіс кӱнінең чыл сай алғыстапча. Пӱӱл ол пос программазын хурчығда полған Ленинградха чарытча. Мындағы чон городты ыырҷы холына пирбеске пар-чох кӱзін салған. Пір тілім халас ол туста алтыннаң даа аарлығ полған. Ӱзӧгісті, ирееленісті кӧрген 42 кізі пӱӱн Хакасияда чуртапча. Оларның ӱзі городты махачы арачылаан ӱчӱн медальға турысхан. Пос хозымын иткеннер ідӧк Ленинградсар артистке ӱгренерге парған хакас оол-хыстар. 1939 чылда пастағы студия театр Топановтың, андар парған нооза ӱгренерге пастағы профессиональный артисттер. Че киліс парған чаа 41 чылда. Анаң ары пістің 11 оол парыбысхан чааға постары, пос кӧңнінең. Хыстарыбыс, тоғыс хызыҷахтар, халғаннар Санкт-Петербургта, мында, андағы Ленинградта, городты арачылирға. Хакас хыстар палығлат салған чааҷыларны имнирге, вагоннардаң ас-тамахты тазирға полысханнар. Аар тоғыстарны пірдее аар-сынмин толдыр турғаннар. Иирде тізең хурчығдағы город чуртағҷыларын ӱдертірге, ойын саларға тус тапчаңнар. Артистке ӱгренерге парған хакас оолларның ӱзі ле чаадаң айланған, пасхазына андағ ӱлӱс тӱспеен. Ана оларны сағысха хатап кирерге паза хурчығда полған городтағы чонның улуғ чобаан кӧзіт пирерге итче Хакас драма театры 9 майда позының программазында.